Congratulations i le susuga i le Atinuu. E pei ona fai atu tatou, a i ai lava ni mea e tatou te talia ia iuga o mea ua aumai, ae avea o se lesona mo nisi na faatamala. Ae silasila mai, e sao na tatou, tatou te le fiafia uma lava i le o fekanisi. However, leaga o le taaloga lea o le polokiki e le o se taaloga faaleagaga. E le o se taaloga faaleagaga e fai ai ni fefaamagaloaiga ma na mea, e matua le o i tonu lava e iloa ai olaga le lolotu i. Tulaga lea ua ou vaai atu ua i ai pei ua e atagia mai ua tasi le nofoa mautinoa o le SAP. Tasi. Tasi le nofoa mautinoa. O lou uso e alii. Ia. E fai sau tala ua ou te iloa ai. Faamalo atu i lau susuga Wayne. Ua o mea nei ua laga o mea tonu lava nei tau o le polokiki. O le matua finau oti lava e fai le mea e malo ai i se auala faletulafono. So, ia te au la ia, ave le faamalo ia Leatinuu. E ui lava ina ou le fiafia ia oe ona o post ia e fai ia te au. Oh ia. Ua lea, o kau e make ia nei mea lea na agai atu ia oe taimi uma lava. O lau post lea na fai ia te au. Ae te mea lea na uso tali atu ia oe. Leaga o tali ia oe, tele tagata e lavea ia, e tele manao e lavea fua tagata na. Mea na ou te musu e tali atu ia oe. Ae lea lava ke avatua nai mea laiti i luga o le talanoaga e faasaosao ai nai au post na fai mai. Ae faamalo atu mo le O le, e le, e le, e le mafai na, ioe, congratulations i le susuga i le Atinuu. E pei ona fai atu tatou, a i ai lava ni mea e tatou te talia ia iuga o mea ua aumai, ae avea o se lesona mo nisi na faatamala. Ae silasila mai, e sao na tatou, tatou te le fiafia uma lava i le o fekanisi. However, leaga o le taaloga lea o le polokiki e le o se taaloga faaleagaga. E le o se taaloga faaleagaga e fai ai ni fefaamagaloaiga ma na mea, e matua le o i tonu lava e iloa ai olaga le lolotu i. Kua o i tonu lava, lea la na ou fai atu, e le tatau foi i le aualii ia ona omai toe tapisa mai ni faaleagaga ma ni na mea. Ae leaga e taua ia te au, a i ai se mea ou te faataua ia te au le mea lea, le case lea. Leaga e fai mai le tala a le aposetolo o Paulo. E avatu le tala, o le tala a le aposetolo o Paulo. Aua ne i o tatou finau vale, a i o tatou finau e tusa ma ala o le Tulafono. Manaia ia, e tele ai na faafofoga, e faamalosi ai faafeagaiga i taimi o taaloga. Leaga o lea tatou te faaigoa le mea lea o le polokiki o le taaloga. E fetaui lelei la. You know, aveese o tatou manatu personal. Leaga tatou te le, we don't go personal i tagata. Tatou o i le issue. Aua ne i tatou pei o latou ua laga ake a lea la ou te vaai atu la e pei e tau sau personal tailo i ai ia ou te le i faitau tele ua ou poloka mai au. Ua leva ona poloka mai lau feelings, lea la ou te le maua ai. A o taua ia, ta te o i le issue. Toe foi mai lea i le tala, malo, leaga afai o laga silafia e le atunuu e i ai se vaega e le o o le Tulafono e tatau ona finau, o le tala lena a le aposetolo o Paulo. Aua le finau vale, ae afai e finau, ia finau e tusa ma ala o le Tulafono. O le a la le mea ua taoto mai, talia, e le, it's not the end of the world. Ae a i ai se mea ou te fiafia ai i le mea lea Leiataua, I like this style. Nai lo le uma aega ua uma ua malo se tagata, ae toe palasi mai ona o le faamasinoga. O le afioga lea Muau Faalele, Mary Faafouina Taeu. O le sui lea ma le sui a le HRPP ua faamaonia uma lava le lē faamalieina o ala o le Tulafono o Faiga Palota e mafai ai ona tauva i le faiga filifiliga tele lenei toe 2 vaiaso. O luga o monotaga Leiataua. Na ou fesootai atu i Samoa, na o na pau lava na o si vaega na maua mai, e le i details, but o luga o monotaga e atagia mai e le o faamalieina ai. Ia, leaga vaa e sui. Ia, o le, e i ai vaega ou te fia faasoa i le mea lea. Se avatu pea lou manatu ma lou vaivaiga lea. Leiataua, Godfather, o le fesili i lou mafaufau. Taatia ia le au vaega i le tapenaga, ia, pei e foliga mai ua both fail i i. Tapenaga a le vaega lea komiti mo Faleata 4, oi, where Faleata 2, Faleata 2, both FAST and HRPP. O le a o le a Sofi, leaga ia ia te au, e lua e lua vaega e e lua vaega e lilifa ai lau faasoa lea ona avatu lea i sou finagalo. Muamua, ua lape le tapenaga a komiti, o komiti lava ia e feagai ma le filifiliga o candidates. Yeah. E foliga mai la ua lape i ina le FAST, lape i ina ma le HRPP. Second, ou te, ou te tau fesiligia lava le silafia e le tagata lava ia le alu. Yeah. Vaega lona lua na, o e silafia e le o faia sau monotaga. Ua alaga o le monotaga o le mea e tatau ona e iloa. What do you think? Ona e, o te vaai atu i foi ia liliuga o le monotaga le mea lea e finau ai nei. Yeah. O le monotaga foi lea e ala atu i le sao, e ala atu i le sao o le aiga. Ma le monotaga foi lea o alu e ave i totonu o le nuu. Pei la e foliga o le finauga lena lea e fai nei. Aua faapea la o oe o le sao o le aiga a lea o oe lea e avatu i ai le monotaga e te alu e ave i totonu o le nuu. Ia te au la ia la e te agavaa au te alu palota. Ia a le vaaiga a le Tulafono pei lava e le o taliina e le Tulafono le e tatau lava ona e alu i totonu i le faimea nuu ma ave lau monotaga. Ae o le isi foi mea, ou te le o vaai atu lava i le itu lea i le lotu aua sa taua foi ia mea ia o alofa o monotaga. Ou te le o faalogo atu la o aafia mai lotu i mea ia e fai nei. Ae pei lava o lea e aafia ia le monotaga ma tagata ia na faamaonia lau alu o oe o le sui. Ua matua foi sa ka talanoa foi le faapea foi loa, ke foi ka mea ko lau e lo malu o le tagata o le tagata o le nuu tagata lea ua faamaonia. A lea ua tilotilo atu nei i le Electoral Act foi lele le section section 78. E tatau foi le tagata lea e faamaonia lau lea faamaonia oe o le sui, e tatau foi ona 3 tausaga la foi ke la foi ke active oe i totonu o le nuu. O le mea la lena lea e tau aafia ai isi vaega ia. Lea la na atagia mai le va o Vaaoao ma Ia. Aua o le vaega tonu lava lena lea na ave e Tuala agai ia Vaaoao. Faapea o tagata ia. Tusa o la e seki Vaaoao, a o le tagata lea na avea. Lea pei e le o a e faapea mai, ia lea la ua sau lena case, aua lea ua sau foi le case na, leai o la ua manuia Vaaoao. Congratulations, congratulations ia Vaaoao. Fine, la ua mafai ona tamoe i le faiga palota, ae uma matou e foi mai ai. Ae se i faafo, ua tasi lea sui o, tasi, o le sui la lea lea ou te taukei ai. Se i confirm mai se isi o tatou luga o le, o le tatou polokalame lenei taimi ma nisi e mai i le, i le itumalo lea. O lea, o la i lau faitau na tauva foi ulugia a Elon i le previous election. Election talu ai. Se i confirm mai se isi, ua ou te iloa e ia i latou lea i luga o le tatou polokalame, omiomi mai luga o le tatou YouTube ma le Facebook as soon as possible, faamolemole lava. Pe ki faamaoniaina laga, ia, e ta te le i maitaua tele tele o sui sa i ai muamua, compare i le taimi lenei ua alu ai. Leaga e manatua mai, na faigata ona ota iloa sui a le HRPP i le last elections, leaga e leai ni road show na faia. E tau maua mai, na o sui ai la o le FAST. Ae ou te fia mautinoa pe faamata e sao lea faamolemole a tatou luga o le, o le tatou live. Pe sa tauva, o lau fesili la, leaga na i ai le tagata na fai mai, na meli mai ia te au fai mai, Asiata, how come ia ulugia Elon la lea foi sa tauva i le pa, i le paeaiga na tea nei, a lea la ua sau ua le, ua le, a. Ua e 3 tausaga la e te active i le. Ia lea la, la e sao la le toatele vaai, lea e faamaonia mai e le toatele, e sao, sa tauva. O le a la le, le. O lona uiga ua 3 tausaga e le i fai se monotaga. Yeah, but then you're... O le Tulafono lena. Ma ko le The Tulafono is so complicated. 4 tausaga lea ua i ai. Oi, ua 4 ua le toe 3. Le ua 3, a ke fako le ua 4 tausaga ia talu na uma le faiga palota talu ai. I lau ala manatu pe afai ua aafia, e lua mea. O tagata ina faamaonia lana, lana, lana tamoe. Ia po o ia lava ua le atoa le 3 tausaga o fai lana, fai lana monotaga. A me ka se kau ke le tilotilo aua ou te le iloa po o le a le iuga a le faamasinoga lea na fai, a o lea ou te tilotilo atu i mea ua ala ai ona faiaina. But e ngā ona ou fai atu, this is so complicated, ah. Ua tau ona aveese ngā mea. Ei, e nā ona ou fai atu, le uiga la le fai atu lau tala, le ataua. So lona uiga, it's every paeaiga. Yeah. You have to act, it pei, pei a se mea you have to, ah. E tau anga active i taimi uma, pe a e fia alu. A la e ke nofo ai Samoa, surely, e surely monotaga for the records, but you are still living in Samoa. Ke ko le foi mele kau lavea foi kau so ia vui. Yeah. Same thing. Ua tele a ngā aso malaga, ia le ngā sau le, le, le falekua vui avatu uma ma, ma, ma ripoti a le falemai. Ia fa foi le uiga o lau tala o le Tulafono, ah. O ngā e, ngo ki, ngā oro koe sue ia, ia mea whaikau e la, i lea whaikau e le lea sao. E ka kau ngā 3 tausaga la active. Both le sui. Ma le tagata lea e faamaoniga lau kamoe. O le o lau fesili la, do you have to active as long as e ke active my 3 years just before the general election, every general election? E kau nga kolu tausaga la. Every before, ah, e sau e kau. Wow. Ia, toe silasila le faigamalo tulai mai po o le faigamalo, ia ua ou kelo au e o le HRPP lea o gagegefu uma lava mea i ae le FAST ma le faafetai i le Komesina o Faiga Palota. A i ai lava se mea ma te faafetai ai i te loa se finagalo foi lea o le susuga lea taua. Faafetai lea ua tutupu i le taimi nei ae le i oo i le taimi e. Ua leaga ia le mea o le uma o le faiga palota ae fai ia faamasinoga. Ioe. Ia na uma lea. E pei ai nofo ko isi kofi, e isi kofi e ono masina up to 6 months ua fogo. Tole ae koe pau mai ngā. O le leaga ia o lena mea soli. Ia, o le tulaga la lena lea ua i ai, e le mafai foi la na toe, e le mafai na toe fai ai se, se, se fua i le mea lea. E leai se apili, leai se mea e mafai na toe faia. Leaga o lea ua, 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 ua i luga o le gaga, ua le toe mafai, ua tapunia mea uma. So, e le afaina, ua tasi la le atagia mai, tasi le sui mautinoa se i vagana ai. Ia, leaga e, o mea nei o malelega e eseese uma. E sili ia ka faapea. Leaga e leai, leaga e sese le tala lea, e leai se isi i luga o le Tulafono. E i ai tagata ua i luga o le Tulafono. A e tele. E i ai. Ua sili atu loa le Tulafono. Leaga leai se i tatou vaavaai e le i vage mai se tui. Ah. O le mea foi la lea. Ah, ia, faatoa mautinoa ni mea ia Samoa nei, e palota taeao. E sili ona faia faapena, aua leaga e fai atu nei nei foi se tala. Ia, e mimilo, mimilo, kavage, kavage, kavage ae uma aega. Leaga e i ai la, o i ai la, e leai foi se tutoatasi. E leai se tutoatasi, ia, ua na auai na la, ua leaga e leai se tutoatasi. E leai se tutoatasi, na o le tolu lava sui o le itu lea. Ae se i vaai ke uka ko alu foi ae ke ua malama e taeao faapea, sa i ai le sui na sa i ai le sui na lesitala ae na i ai lona manatu faapea o le a le ioe se i mafaufau a la i totonu o le lesitala. Na le uma faailoa mai le le uma faailoa mai le Komesina ia i latou ua uma ona aloaia le lesitala. Aemaise foi o aogafi. Lea ua faagata ai sui e le mafai ona toe ese ma le o igoa leaga i totonu o le o aumai le avanoa foi lele tagata e le tamoe o ananafi na tatau ona faagata ai. O lea la ua tea ananafi, lea la ua aumai le tala, o latou uma lava lea na lesitala, tamoe i le palota. Lona uiga la e maumau le taimi e toe fai atu ai fua la ka analysis i le aualii e o taitoalua taitoatolu. Ioe, a la foi le ta fai po o ai la o i ai palota i ai. A ioe fai atu ai la lona uiga la tamoe uma. La la tamoe, ua la fai mai le foi koe ave tua. Na uiga la o e faapena. Ae e faapefea la le tulaga lona uiga e tusa pe a e le fia le fia tauva. Ia ua e vagā ai ua e maliu po o le a se mea ua tupu ia oe. A o le faaaliga lea na aumai, e le mafai ona toe ave i tua se se igoa o aogafi ma faagata ai. 14. Ai ke loe. Ia. O ka o le wa le la la koe la ka koe kikilo. A kongo nisi ka kai ka kalongo e ngafi la mo mai sui le HRPP. O lau, o lau tala la lea o le a fai atu a. O ituaiga mea la ia, tau foi nai isi faasalaga e alu agai i le faipule. E uma aega ua na faia lenei mea ae ua le palota ai ma tagata. Ua le alofa e. Ua lea la o le a fai atu nei le tala. Lea ua uma ona resitala. Pe le tatau la ona toe tuu la sina avanoa i tagata nei, ia ona ua o le taimi a i le nuu lea i le itumalo lea, e toe sui palota e palota aua leaga e tele nuu o le tagata. A, aua e le palota i le aiga o lou tama, le aiga o lou tina. Ia aua lea la ua sameme uma, manatua la, e le o se finagalo lea o le itumalo, o le mea lea o polokiki a le tagata. Ae leai se finagalo atoa o se fale atalua a mea e fia o uma nisi asiasi a le atinuu. A o lea la la ua matua oti faasasao i ngā ma filifiliga a a oti ai ma le ma le mea na o atu e tau palo e fai le sikala ma ma tulaga uma. Tele ia o le faaletonu a tatou vaai tatou. Mai le palota isi. Ia e leai la se afai e leai se palota la le palota. O le fesili, o ai la lea la faga lana lapiki i mea lea? Ou te le ou te le o fai atu e aafia fua le ofisa o faiga palota. A e gagana ka fai atu, e i ai ni mea e ono ka, a, talu ai la mau tagata ia afai o le lola la Faleata, afai o le lola Faleata 2, let's say 1500. 1500 tagata ia la fememea'i ua leai se latou palota. Ae le faapea o 1500 uma na o fiafia sa folifoli e. A, manatua e lua pati tetele ia ua o ese. O le SAP, ia e leai se taeao o lea faatoa fia, 2 masina e pe 3 masina. So the main political parties le ua i, le ua le saofaga, FAST and HRPP. Ngai tago le fai le mathematics, a ngai tagata palota o le itumalo, o main foi nei. Ah, Logo uiga, o le minority lea na tuu e o i le SAP. A lea la ua matua seukafili, ua seukafilia uma le latou a, le latou aiatatau e palota ai, ona o le iuga lea. O le a ka agai faalei i le vaiaso lea. O le a ka o lelei i le vaiaso lea e fili le au. O le vaiaso lea, o le a ka filia sao ia le vaega pito i luma. I fili le. Ah, front of the house. Fili front line. Ah. Ia, po o le front line foi le forward. Le forward. Pigi lo le forward. Mo le vaiaso fou. Ae i ai lau tala e avatu ai i le vaega lea. Ia, toe uma, foi lele taualuga atu ai le ta faasoa ia Faleata 2. Ia, ua maea. Ia, logo uiga la afai e leai lava ni toe if ma ni toe but ma ni toe a, so as. Logo uiga, tasi le nofoa mautinoa o le Samoa Uniting Party. Going into the election.